Komesina, ia aumai sou finagalo. Aua moi lava i saunoaga o lenei aso ua amata ai le faamoemoe, ia e pei e aumai lava i ina lau o le fo po o le a tonu le tulaga o taoto ai lenei faafitauli o le tagofia o fualaau faasaina. Ia, muamua lava faafoi le viiga i le Atua i lenei taeao ua faamaeaina ma le manuia le faamoemoe. E pei o le auga lava ma le faamoemoe o lenei taeao, ia o le tatou awareness lea e faalauiloa ai le tetee atu i fualaau faasaina i le ulufale mai i lo tatou atunuu, ia aemaise foi o le aafiaga o lo o aafia ai le tatou atunuu, e le gata i tupulaga talavou, ia a o nisi foi matutua o le tatou atunuu. O le vaai lava ia a le Matagaluega i le amata mai le 2001 e tau mai le tausaga lenei, matua alu lava i luga le siitiaga o le tulaga i fualaau faasaina, aemaise lava le fualaau faasaina lea o le aisa, methamphetamine. O le tulaga sa i ai, pei sa tele lava i le maluaga sa i ai i tausaga ua tuanai, ae i le oo mai le 2020 le sau agai i le 2025, o le vaavaai mamao lena ma le matau a le Matagaluega, ua agai i luga le faaaogaina e le tatou atunuu i fualaau faasaina. E le o toe e le o toe transit point la tatou, o lea ua i ai lava le maketi lea ua i ai i le taimi lenei i totonu o le tatou atunuu. O le popolega lena, ona ua amata foi ona faasolo ina agai i lalo ia le matutua o i latou e faaaogaina fualaau faasaina ia. E le gata foi i lea, o le aafiaga foi o tamaitai, pei o le tulaga sa i ai, pei sa tele lava o alii ma faapea ona faaaogaina fualaau faasaina ia, a o lea ua matauina i le taimi lenei, ua amata ona tele atu foi le itupa lea o tamaitai latou te faaaogaina fualaau faasaina ia aisa. A o le popolega tele lena lea i le Matagaluega. Ae faafetai foi o tulai mai tatou Malo, lea ua i ai le mafuaaga o lenei aso. Ma o le campaign lea, 12 masina lea o le a faatino ai. Ma o le a agai foi i tua le Matagaluega e faatalanoaina nisi o pulega mamalu a alii ma faipule, ia aemaise foi Matagaluega a le Malo, ia o Ekalesia, ia faapena ona aafia uma ia le atunuu atoa i lenei campaign, ona e le mafai e le Matagaluega ona faatino na o latou le faamoemoe lenei e manaomia lava le lagolago a le atunuu atoa i le tulaga i le taumafai lea e tafieseina atu ia lenei fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. E pei o se tala atu lena i lenei taeao. O le tulaga o taoto ai ituaiga solitulafono ua matauina e le Matagaluega e mafua mai i le tagofia o fualaau faasaina aemaise le aisa. Ia, o le isi foi lena matau a le Matagaluega i le taimi lenei ia i latou o lo o faapena ona aafia mai ma maua mai e le Matagaluega i le Koviti, o lea ua matauina ua i ai ia tina ua aafia, aafia i sauaga i totonu o aiga, a o le mea ua tulai mai, ua fefefe, ua fefefe e lipoti mai mataupu ia i le Matagaluega i le aafiaga o latou taitoalua, a le aafiaga o latou aiga, ua fefefe la ona i faaulima ai latou taitoalua. O le isi lena galuega o lea ua matou galulue faatasi ai nei ma le vaega lea le Victim Support, ina ia taumafai foi lele e faailoa mai i talanoa ia i latou ia victims ia e avatu foi ia latou, faailoa mai le tulaga lea i le aafiaga la ua aafia ai aiga i totonu o nuu ma afioaga i le tulaga i le fualaau faasaina lea i le aisa. Ma ua faailoa mai foi e le i tai le faamasinoga, nisi na o tulaga ua oo atu nai tina ia, ua fefefe e lipoti atu ua oo lava i luma o le faamasinoga pe ua fefefe e tau i faamasinoga ia le aafiaga lea e aafia ai o latou taitoalua ma aiga i le taimi lenei i le fualaau faasaina lea o le aisa. O lea e i ai le tulaga foi lea pei sa i ai le faamoemoe e amatamea mai ia pitolaau a Matagaluega a le Malo i le faia o test foi nei o tagata faigaluega i le tulaga lea. Lea foi sa i ai le faamoemoe faapea a la outou Matagaluega, ia ae pei o lea ua moloau atu lava o fea o taoto ai lea fuafuaga. Ia, faafetai. O le tulaga lava ia ua, o la ua maea ona faaatia faiga faavae ma taiala a le Matagaluega mo le faiga o latou drug testing. Ma ua maea foi ona fai ia drug testing a matou ia i luga i le Pulega. A o si ona lava, ia o le seleni lava e fai ai drug testing, pei ona silafia, ia, o le SROS na pau lena o le vaega o lo o faatinoa drug testing, ia ma ua maea foi ona faatalanoaina, e faia sina e $50 le tagata e toatasi e totogi i le SROS, ia faatoa mafai lea ona fai le testing. Ia, o le tulaga foi lea pei ona silafia, o lo o aafia le tatou paketi i le taimi lenei. Ia pei o le ala lena o lea ua taofia uma ai lava mea i lenei taimi se i pasia foi le paketi. Ia ona fuafua lea e faaauau ia tatou drug testing ia mo le Matagaluega. Ia o lea ua faafofoga atu i le saunoaga foi a le Minisita i lenei taeao, ia o le luitau lena mo matou, ia ma o le a matou taumafai ia faaauau pe a pasia loa le tatou paketi lea ua faataatia i luma o le Palemene. Le Tulafono Soligatulafono 2013, o le Crimes Act for life. O le maualuga lena o le faasalaga e oo i ai tagata e tagofia ma maua ia ma maua i ai fualaau faasaina ia e solo atoa le falepuipui. Ia o tulaga ia i faasalaga ma faaiuga, ia o le mea lena e taatia atu i le faamasinoga o latou e faia faaiuga. Lea sa e saunoa i le tulaga o le agai i luga o mataupu e patino i le tulaga lea. O le a se o le a se numera faataitai o mataupu? Ou te masalo ia e faaoo atu se taimi ia, a o le matau na i ai faaoo atu se taimi ia le maualuga o le tulaga lea ua oo i ai fualaau faasaina. A o le popolega lena lea e i ai le Matagaluega e le o faaitiitia. O lo o agai lava i luma le tulaga lena aemaise lava le fualaau faasaina lea o le isi. O le a le age faamolemole lau Afioga i tupulaga talavou nei e gata ai pe amata atu ai ona O lea ua oo mai i le taimi i le i tamaiti i le college, kolisi. So pretty soon ua faasolosolo i lalo i tamaiti i lalo o le primary school. But o le matou talanoaga foi ma isi komesina o le Pasefika, e feoloolo tatou i le aafiaga la e aafia ai foi latou. Ma e le faapea foi la na o Samoa le atunuu lea e aafia. O lo o aafia uma lava le toatele o atunuu o le Pasefika. E oo foi ia Tuvalu e seasea aafia i ae o nai motu laiti na, ia la ua faailoa mai ua latou vaaia ia fualaau faasaina lea o le aisa i totonu o latou atunuu. O le tulaga lea i nisi o ripoti ua oo mai faapea i le au vaega ia po o fanau laiti e faatau paina, pei o latou ia ia ua aafia i tulaga foi lea o le au vaega aisa. E i ai ni ripoti faapea ua aafia ai ia fanau iti, not so much o fanau ia i luga i kolisi, but o fanau laiti ia e faapea o lea ua tauleia e le au vaega ia e faia ia le soligatulafono. So far le, o le age group lea na gata mai ai matou, o le 14 tausaga. Le laitiiti o tamaitiiti lea ua aafia mai ma maua mai fualaau faasaina. So, e mautinoa la, ua i ai tamaiti i lalo ifo o le 14 tausaga la ua aafia i le tulaga lea. Ma o le o le tosiga o ngā mea, o le seleni. Ua ala ona faaaoga e na o tamaiti i le tulaga lea, ia ona o le tupe vave e totogi e i latou ia ia nai tamaiti e faaaoga, ia ae maua le tupe e tamomoe ai e o e ave ia fualaau faasaina ia e faasoa atu e latou. So o le mea la lena o lo o mataitu e le Matagaluega i le taimi lenei, aua e pei foi ona silafia, matou CCTV cameras i le maketi o ia, o i ina lea e manitoa mai ai ia i latou ia i ina i tamai faleaiga na i ina, o lea e maua mai le lipoti o i ina i tamai faleaiga na i ina i le fale o lo o faatau faasolitulafono ai. Ia a le taimi nei e le o i ai se mau maopoopo a le Matagaluega, a o lo o mataitu mai la i le taimi lenei le Matagaluega tulaga na ina ia mautinoa e faaitiitia le ina ia maua foi latou o lo o faatinoina ia ia solitulafono. Ia o le mea mea lava lena o lo o faatino e le matou Community Engagement Unit i le taimi lenei, o lo o agai i tua i aoga, o agai foi i autalavou ma ekalesia, ia aemaise foi la nuu ma afioaga o lo o talosaga mai, e faalauiloa i ai le aafiaga o le tulaga lea i ai i fualaau faasaina. O le matou talosaga foi lea ua tuuina atu foi i le Malo, ia aemaise foi ia tatou paaga ia. O le tulaga foi lea, e le o i ai se rehabilitation program sao lava e mafai ona ave i ai latou ia e aafia mai fualaau faasaina. E le o mafai ona treat le root cause o le addiction. Pei ona silafia, e i ai latou o le uta i Tanumalala i le taimi lenei ua faatolu ona o uta i Tanumalala, fualaau faasaina ia o le aisa. E le o i ai la se polokalame sao ma mautu e faatino mo i latou nei ina ia aua ne i toe o i totonu o falepuipui. Ona o le mea lena lea e tupu nei ma o le matau foi lena a le Matagaluega, na ona o atu ai i totonu toe omai i fafo, ia toe aafia foi i fualaau faasaina toe o foi i totonu. E E le o i ai la se polokalame follow up program foi e monitor ai le omai a latou ia mai fafo i falepuipui ina ia aua ne i toe reoffend. Pei o le tulaga lena la e la e ua ave i ai le talosaga ina ia vaavaai foi se auala e mafai ona faatino lelei i se polokalame maumautu maumautu lea mo i latou o lo o aafia i fualaau faasaina. Lau Afioga, e ese lana fesili. Niu Sila ua leva ona fuafua mai. Pei ona silafia, o i le agai ai tatou leoleo e aooga ai i tausaga uma. E ave train mai o i le Army Band lea a Niu Sila. Ka e 12 masina, ia toe foi mai. O le latou atua la lea, 12 aso lea mai. Ia le omai e faamautu le latou tatou foi faiga paaga ma le faaili a leoleo a Samoa. Ia ma pei foi nisi mea e fesoasoani mai. Aemaise la o le agai i tua e ua fetau i le lei, ma le agai i tua e ave le campaign lena a le Matagaluega i tua ma afioaga ua le taamilo i Savaii i le vaiaso fou. Ia o le taimi muamua lenei ua oo mai ai faailiga a le ambulance. So o le fiafiaga foi lena o le matou lea ua mafai ona agai mai le faaili lea mo galulue faatasi ma tatou faaili a leoleo. O le a le umi o le latou tua? 12 aso. 12 aso le la.